Seluruh pelajaran hari ini telah selesai. Sampai jumpa besok pagi dengan semangat belajar baru. Duh, kok kotor banget sih? Iya nih, bau banget. Sayang banget tempat kita belajar bareng malah kayak gini. Kalau kita diemin malah makin kotor. Ayo kita bersihin, anggap aja olahraga. Ribuan memori mana yang Punyaku ya, tapi jangan ketawain. jatuh pertamamu dari sepeda menampakkan hantu di rumah tua. Serpihan berbahagia atau justru buatmu merana. Jika ada ingatan yang terus menghangatkan dirimu, jaga apinya. Andre, aku videoan ya. Kok lagi banget siapa ini? Sini, lihat kamera. Teman-teman, bantu jaga lingkungan ya. Kalau buang sampah pada tempatnya, kalau lihat sampah langsung dibuang ya. Kalau lihat saya lagi makan jangan dibuang ya. Kalau alam rusak, yang rugi juga kita semua. Kebersihan tugas semua manusia, tapi masih banyak yang belum sadar akan dampaknya. Bener, apalagi sampah plastik lengket banget tuh sama bumi. Untung bukan lengket sama kamu, Dik. Nekat pulang lewat jam malam, dilarang jalan-jalan sebulan. Setahun bimbingan belajar, gawat ujian sekolah. Ih, kok kotor lagi sih? Ya, pada mau tanggung jawab. Ayo kita bersihin, Dik. Lu yang videoin ya. Oh, pertahankan atau melupakan pilihanmu kau. Guys, kalau habis istirahat langsung dibuang ya. Ya. Di sini juga banyak sampah nih. Sini. Kita semua bisa bikin perubahan. Lestari